Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Andorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabe jamita di partangyang ata nalaus epistel di minggu pasapulu sada hodung Trinitatis di tanggal 30 sada Agustus 2025. Ima hatani Tuhata sian buku poda bidu 25 ayat 2 rodi ayat onom. Jala topik ni minggu disi Yesus Kristus manguluhok kita rodi saliling-lilingna. Yesus Kristus pemimpin yang kekal. Hujahama di hita songonoma di dok hatani Tuhata. Hamuliau di debata dui makomihon hata alai hamuliau niakaraja dui su milikit hata. Rap sodapot hadudua do tibuni langit dohot hapal ni tanoon dohot rohani akaraja. Iko sirangot doa katak taksian perak. Jala ruarma ula-ula na arga bahenon ni panopa. Iko pabalion halak parjahati sia juluni raja. Jadi hokma habang sana marhite-hite habonaron. Unang patongam-tongam dirim di juluni raja. Jala unang jongjoko tu inganan ni halak na balga. Imahatan itu hata. Di hamuakamang dohot tamu inanami dung tabigi na hujaha tokinon turpu jamitai bui mata putihi aka mutihana arga siani ipolana pinomat adong maopat nanaeng pasahaton na tuhita marhite turpu jamitai totuna perjulu nidok rupani songonon unang satoi naso ugasanmu totu hiadora tabigi hataranah. Molo di Kamus Bahasa Indonesia, hataranahon merlapatan mai sebuah bidang manang ruang lingkup, manang wilayah unsur yang dibatasi. Jadi molo didok ranah berarti adong batas-batas na ate. Adong bagian-bagian nabi, adong wilayah masing-masing. Sianima tabigi dipadok akadongan dang ranah mui, ranah ni ibana dui, ninna rupani. Namarlapatan unang satoi naso ugasammu, unang ula naso ulomu, ulama nagabi ulomu, ulama nagabi bagianmu. Unang masuk ko tu wilayah ni halakan, di wilayahmu maho. Adong do nagabi ranah ni debata. Lapatan na adong do nagabi bagian manang wilayah ni debata na sumungkin masuk kita tu si na sumungkin satu atta manang na sumungkin hita mangaloi dia may takas do nakidido di ayat 2 hamuliau di debata dui makomihon hata kemuliaan Allah ialah merahasiakan sesuatu adong do nanidok na hahomion ni debata rahasia Allah. Tajaha maju misalna di sada Korin 15 ayat 50 sada. Hahomion do na hudokot tuhamu dang na saluhut hita modding alai saluhut do hita bau-bauna. Sesungguhnya aku menyatakan kepadamu suatu rahasia, kita tidak akan mati semuanya, tetapi kita semuanya akan diubah. Hatik pe di buku ede nomor 374 macetakas do didok disi na cazolma ikon mate ikon mago sibuki na mangulu ikon mate asa tung denggam muse dagingon do gabe bakke jala ikon do malake asa sugut bakiti tu hasangapon nai alai nagabe poin na nuaing siat turpuki dang soal nasajolma ikon mate anggojolma dak salu mate dang disi persoalan nagabe suku-suku ta disi ima bohado debata pau bahok kita
Nah, di somana ni do na nakin ranah ni debata. Dang ranah tabiyat to. Ulaut ta, wilayah ta, madalani ngulu na pinasahat ni Tuhanon tuhita. Sahat tu ari haroro ni Tuhani. Haduan. Asa unang didapot kita sohasurahan. Songo dia kita diubah, bagaimana kita diubah, itu bukan ranah kita, itu ranah Tuhan, ranah Allah. Alay nak pesongo ni, tujol ma nang tuhita pe dilehod debatado tong hahomion. Jadi molo tajahan non hukutip adong 2 ayat atik pe ya temana, topikna, konteks na sarupa do. Misalnya di Markus 4 ayat 10 sada, Lukas 2 ayat 10, didok disi gabe didok matuna sida bulus do dileho nanggo Tuhamu hahomion ni harajau ni debata. Alai merhitisian upama do sahat ni isude tuaka na dibalian asa unang saud di ida nasida nang petakas di bereng asa unang dia tusi nang petorang di bege asa unang mulak roha nasida unang sesa dosa nasida. Ima di Markus 4 ayat 10 sada, di Lukas 2 ayat 10 gabe didok ma dilehod do Tuhamu pamotoat di hahomion ni harajau ni debata. Alai merhiti-hiti upama do tuah kana asing asa unang diida nang pe di bereng jala unang dia tusi nang pe di bege. Jadi kepada kita juga Tuhan memberikan rahasia hahomion mangetusi dak tu sudei di leon ima mangihutun turpuk nahu jahatokin. Hamu kadongan adong do ni do na ranah ni raja. Jadi adong ranah ni debata, adong muse ranah ni raja. Molo diturpukot di dok hamu liau ni akaraja dui sumilikit hata kemuliaan raja-raja ialah menyelidiki sesuatu, menulikiti, menyelidiki. Ima ranahna. Jadi molo roa karaja kapanggonggomi menulikit manang menyelidiki sesuatu tuah kana ginonggoman na ya memang ranah na do iya te unak tado katok so usila te nita daw ulon na do hita pi adong do ranah ta ido asa dido kita punya ranah masing-masing. Adong do ranah ni inata, adong do wilayah ni inata na sopola ikon satuan yakamata te. Adong ranah ni amata, adong ranah ni ruas ni huria, adong ranah ni parhalado. Jadi adong do rahasia unang diurusi na so sapurana, si urusi sapuran nabi maate. Dia bagianmu, dia wilayahmu, dia nagabe ulaumu, ima satoi, unang satoi na so ulaumu. Isi pata olo do hita gabe offside keluar batas. Tasatoi naso si satuata, taurusi naso si urusata. Hape urusata dak taurusi. Ima na parjulu. Na padua kon dak sai sudi murah duduan ni roha. Dang murah-murah medudu na di roha wong. Yado tahita bigi edde tak selamanya diam itu emas. Dak kuboto ise mangedde honi alai. Adong do edde pop songoni. Di lirik ni edei di dok songonon dalamnya lautan aku dapat menduga di dalam hatimu manalah mungkin gemuruh di langit itu tandakan hujan nina parede rupani gemuruh hatimu mana ku tahu cobalah terbuka jangan dipendam tak selamanya diam itu emas nina parede. Jadi bagas ni lauti boido dudun alai di rohani colma isi bui maboto yate ronggur do gemuruh molonga makuling ronggur itorodo hita mado udan namai nita bui rupa nita duga alai gemuruh di bagasar rohani colma isi maboto manangahan waing na bergemuruh di sini. Nanang dohonon na disiya kamang dohot tamuinang daktar dulu hita na di bagasan rohani sasahalaki. Ido dan idok na di ayat tului rapso dapot haduduat do tibu ni langit do tapal ni tanoon dohot rohani akka raja. Jadi diperbandingkan rupani ya tibu ni langit tutano dohot hapal ni tano tu rohani akka raja.
Adong do siya jolmaun nama boto tibo ni langit dohot hafal ni tano. Tabain maju rupa ni di boto. Alai mungkin ya dak sudi ya te. Molo adok pena mencoba maboto paling dora marsura-sura. Kira-kira ninna. Songonima nang roha nang pikiran ni rajai, nang pikiran nang roha ni jolma. Jangan kanate pikiran di raja, haru pikiran do rohani inat tasatabi manang amat tamal dudun. Hape nung nga saja buhita, nga sa purumak kita. Saya ta pikir songonon, hape songonan. Aidu bin na gabe, olo hita. Aladang masyat tusan gabe, masyat Tuhan ate. Ay molodang masyat tusan, masyat Tuhan tu. Holan na taridod do na buhita tusi. Ipe olo do salah mangat tusi. Saya tak pikir na muruk, misalnya, ala marara si malolong na, hape na dibuat tubuh do, muruk, nita rupa ni, ala marara si malolong na. Yesui, ngameb karuai, nita, hape memang nasongoni do ibana siat tubuh. Marara si malolong na, saya tak pikir, saya songon na muruk ibana. Sipata, na teridope tong no mauletusan apalagi ma na di bagasan roha alani saya berusaha duhita rupani madudu na di roha ni jolmai atik pejo juk do salah dudu ate salah dadap huboto do na pinikirami huboto do na di rohami danita do hape tong do dakta boto songonod do pikirammu songonod do di roham ninna hape dak songoni. Napatuluhon fokus majuhita tu hal-hal na dinggani. Di ayat 4 dohot ayat 5 di doksongonon. Iko sirango dua katak taksian perak. Jala ruarma ula-ula na arga bahenon ni panopa. Iko pavilion halak parjahati siya julu ni raja. Jadi hok mahabang sana marhite-hite habonar. Iko dipisah tak-tak. Molo di hati Indonesia di dok sanga sian perak. Dungiga beda pok ma ula-ula na arga, mas na arga. Jadi molo hiata bereng aka pendulang emas, apalagi na manualido pe, di segi-segi buti rupani, bolong makatak tak nai tano nai, pasir nai, dungian no tinggal madisi aka butiran-butiran emas. Tutuko barat dui, asabui hita manirang na jahat sian nadinggan. Ay molo say sapur sudi, mauldo tandaut tanadinggan sian, najahati. Dungi gabi manigay dui daksi piaron najahat manigay dui tu nadinggani. Atik pe dang mura manirangi. Dusudo nakisongon na manirang tak sian peraki. Butuh usaha dohot butuh kesabaran. Alai mulu diulahon say nasaw dui. Na paupat ton jalan na parpudi na naing dohonon na tuhita tada dirim. Sadado na naing dohonon ni ayat onomi tu hita. Tadda diri. Rikok do naman nadda diri onate. Marhiti du hita anon maboto di dia hudulata jalan na dia nagabi bagiata. Dan naulo do hita makuduli naso hudulata mabuat naso ugasata iturta huduli rupani. Hape nga adong napantas jala na ikon hudul di sini. Hama kamang dohot tamu inang lebih terhormat do molo di patama ate. Lebih terhormat do disama amang, disama inang. Inna uttabu rusuni daripada itur tahuduli amang satabijo, inang satabijo. Dak kamu di si, dak hudul munai ngadong hudul di si inna. Apalagi molo adong muse nasumangap siak kita ate. Unak pitur hudulani ati adong na sumangap siyako. Ima songon natarok nakiningan. Ila doroha molo nga sanga ni hudulan hape adong na sumangap na ikon hudul di si. Alani tagunam ma di patama daripada patama-tamahon. Taringot tuson Jesus pe nungahya di payingot kasisiani do natoropi di Lukas 10 ayat 7-1 sada. Ima namar taringot tu haserepon. Jadi songoni do tong didok Jesus di si. Unak kuduli na suhudulamu. Unang kuat na suhudulamu. Ati adong na sumangap siako.
alai macai uli molo di patama ho tu hudulani di somma damang di somma hamu ninna rupani macai tabu alani akamang dohot tamuinang sai tapasere marohata tatanda madirita tapatama ma akadongan dungi patamaon na mahita muse. Amen. Martangiang mahita. Mauliate di ho Tuhan di hatam na hubigi hami pauratom may di bagasan rohanami bi. Asa di perbuihok katami perbuih na denggan perbuih na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.